Le bois. La maison touche au bois. Je respire à ma porte. Un air ayant gardé le goût de feuilles mortes. Oh, telle est sa fraîcheur que j'ai sentie souvent. Quand là où le ciel flambe en un long jour sans vent. Et que quelques nuées au loin lourdement tonnent. Voltigé sur ma chair comme un frisson d'automne. Je sais les blancs bouleaux, je sais les pins moussus, mais qui pourra compter les nids entreperçus, et les volantes voix que les arbres enchantent? C'est ici le bois où toutes les feuilles chantent. Bois d'ombre le midi, plein de flammes le soir, à peine est-il d'abord devenu presque noir, qu'entre ses fûts, grillant l'astre à son crépuscule, l'on voit étinceler des ors de renoncule. Au-dessus, jusqu'en haut de l'énorme couvent, les transparences rient dans tous les tons du vent. Ô fête des yeux, telle à l'heure vespérale, un vitrail flamboyant d'antique cathédrale. Quel lumineux matin vaut ces soleils couchants. Toujours, lorsque ces feux sont éteints dans les champs, là-bas, parmi les blés, les herbes odorantes, qui doivent avant peu faire au maître des rentes, un vent se lève. Il vient, ici que sur les eaux, accourent les frissons soufflés par les roseaux. Il vient, il se soulève, il pousse les ramures, effeuillé à l'instant de s'emplir de murmures, et vent de s'irriter, et branches de crier. Air mielleux de la plaine, ô suave ouvrier, tempête pour rire, accourt, tourmente, affole, là-haut, d'un délectable émoi, la foule molle des feuilles, que l'on boive un souffle plus amer, et qu'on pense écouter les vagues dans la mer.